Omo, una see matter wey dey play so. Davido don do am again o. Whom God has blessed, let no man curse. Una see Davido so. He don buy the land finish o for Eko Atlantic. No be small something. If una see the space of land wey he buy, wetin he wan build put, na only Baba God know. Oh, my darling people, no be small thing. This one na im make people dey envious of Davido, because e dey do im things, e dey do am come out, e no dey hide. This one wey e do now, e don make people dey talk. However, for this particular thing wey be say e come dey show people for social media right now, dem don drag Tiwa Savage. Dem say na jealousy, jealousy dey do am. Say why e come dey drag Davido come and say im daughter, wey dem dey call Imade, dey suffer. Whether no be she by herself dey take care of the pikin wey e born for im husband. Whether im husband dey even dey put tachere for ground to take care of that pikin. Hey, hey, my people, no be small thing. Na there they equally dey let us know say the write-up wey Sophia Momoh dey carry come out for blog, for Insta blog, they say na she, na im engineer Sophia Momodu to bring out that write-up wey Imade talk say he never see him papa since so, since when him brother kpai. Una go see the matter wey dey play o. Wetin go make Imade wey be small pikin go come talk about him brother wey kpai fine? Why? Does it make sense? Is it even true that Imade even said such a thing? Abi na Sophia dey put am for Imade mouth to come talk say na Imade talk all those kind thing. How Imade go, small pikin, baby, how old? She never even reach 10. How she come get that idea to come talk say since him brother don kpai, he never see him papa? Which small pikin go come dey reason like that? Make una equally not forget say this statement of Ifeanyi wey kpai, the same thing na him Tiwa Savage equally make reference to when he dey give woto woto to Davido. He say make Davido not forget say he dey there for am when the pikin kpai. Why e be say na him pikin una take dey come dey address am? Una no see anything take address am say him pikin, as Davido born new baby wey e get twins, una no use am take address am o. Na pikin wey e don kpai na him una dey address. Wait o, you Tiwa Savage, na you by yourself announce Davido when you dey sing for stage, when you and Davido dey. Madam Tiwa, you make reference say na you and Davido stay for 1004, una stay together as padi. Why you not make reference to that statement? Eh? You said so. Make I play am, make people hear, make e not be like say I just dey joke. My people, I listen to this full statement wey Tiwa Savage talk. When I moved back to Nigeria, I was actually sharing an apartment with David. In 1004. Oh, God. You don't say, I'm so proud of you. 10 years. Una don hear the statement. Davido. Why you not make reference to the stay wey you stay with Davido? Wey be say na wetin go pain am, the thing wey Davido wey no wan remember, now una come dey make reference to, make e pain am well well. Because una know say he dey celebrate, he dey enjoy with Chioma as they don born twins. Una wan come remind am of his past wey he no wan remember. As e be say Davido dey celebrate now, make una equally carry another yeye thing wey una wan come dey talk or analyze for social media. Make una leave Davido alone. Jealousy, jealousy. Tiwa Savage, your own dey your body. You see that your husband wey dey do MOU, MOU follow you, eh? So that you go take am back. How many times that your husband, how much he dey give you for monthly when you dey take care of your pikin wey you born for am? He wan do finish, he say make Davido no venture talk to him family. Na today you know say you get family. Na today you know say you get family. Your wife wey be say even, abeg, I no wan talk anything about that Tiwa Savage o, because you just dey misbehave right now. And darling people, na the matter be this o. Anyway, congratulations Davido for this your new property wey you acquire. Eh? Make una just watch. Make una watch. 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 Oh boy. Ooh, ooh, ooh. Eh, eh. Ah, ah. Davido, carry go. Na Baba God na him give you. Who wan kpai for your case because of jealousy, make dem kpai. Anyway, have a nice day and bye.